Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Sonsi aningkanvang Lokhimon karcho ajaimek kepaman pon ason thakthaksi penang lethot sitame Dolamara Lokhimon Sangha Bapuram Tokbi arong Mohamaya Lokhimon adovan lapen Den arong Lokhimon adovan along sitame Thangthang pho arni Dongjem Lokhimon adovan, Mohamaya Lokhimon adovan lapen lapu Den arong Lokhimon adovan along ta talon dunlo. Bangso amei kepangcheng pon lake adap porphai kethom kangthir methek kipi lapen kurupo anchot atam ase pen lapen porphai phli mena jongjong dovan amilur chepaklar pon lapen porphai phli ra achitim apor chotun chodang amehip chepangthir chardom chardi lapen porphai pho adap choklem-i chodam-i kesoi keret arisim kongtelong ason amung do-an chopak aphip kihi lapen porphai pho ra achitim paipo aphan kachardom lapen porphai throk adap dovan along kurusar aphan himsang keduk kementang ason an kacheman lapen porphai throksi adap lake Lokhimon hok aron lama kangthir kasele lapen ingkung kethom karcho ajaimek peman ponlo lapen mesen pen pachun ponlo. Dolamara pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Si aphrangsi Karbi Anglong News atum aphan, nanglitum aphan, itum ahin pen Lokhimon Sangho lapen itum dak Dovan Chari Amei Committee hoi pen sitame nanglitum aphan kardom nangpajirlo, kardom. Si pini labangso Thangthang pho Lokhimon karcho laso aputhak nelitum todap adap baji kethom pen kangthir methek pilo. Lapen non anerlo sitame nelitum kangthir 12 baji apor tame kangthir methek pilo. Lapen non baji kethom kejutsi kangthir methek pilo. Lasi ladak ahut abang mesen pen labangso asai abang nelitum pachun ponlo. Lapen non kejutsi dolang, arni kangsam apor milur methek kekai dolang lalo. O, kadokave nelitum labangso program mesen pen adovan tin nelitum 115 do kadokave Lokhimon aron adhorom adovan ke. Lasi la kadokave sitame non ason mephun me-et pini ason karcho abang ke. Inut hor kejun pen motor kevek ajok anut kaprek amotor aphan kapanahokpo. Gas alangpong kethon kevan amotor katevar abangphu hor kejun pen katevar ajok Diphu Matipung Road, Sirvomu tovar krongthom adung along kapasangkok ihum amotor aphan kaparo ponklok ajok gas alangpong katevar abangphu police asaihem along kedun nang. Pirthe along non akai madu along ta gari motor kedosi ke-onglo. Lake kemepik alamlo. Bontame isi kaphere meme lapen kacherevek nangji alam madu abangphu lapen abangphi sitame hor kejun pen ke motor kevekvedetji aphansi choningri ponlo. Athe hor kejun pen jongsi gari katevar pulotangte aphi aphrang kosonma thangta chechinine. Hor kejun mate kangri kangkrang pen motor katevar ajok penang an ariso ejang lapen penang an abangphu bangphi apran dam nangkoklo. Lasi anuttin sitame kangri kangkrang pen motor vek-ikdet rinon, athe tovar along ke osomar doji, sarpi sarbura ta doji. Lapen anuttin amat ke chiri thekpetpe, arni langno ason jongsi pholok pulote emethang amatsi sungkrungji, lasi mesen me-et ahut pensi chiri mek-etsi kimi. Jongsi kangri kangkrang pen motor katevar bom ahut police pen chetong nangkok pulote nangli drink and drive a-case sitame do-ikkok pu lasi 10000 atangka chepanahokji lapen nangli driving license sitame ingthan-ikpetji, lasi hor kejun mate kangri kangkrang pen gari motor vek-ikdet ri. News Desk Report, Karbi Anglong News. Inghinlangso arong along ta ningkan isek aphan Nibot Rongker karkli ajaimek kedengpon. Nijang Karbi Anglong lakhai si Duar Amla keparlo Vothatlangso, Inghinlangso, Jiten Ingti arong sitame ningkan isek pen Nibot Rongker karkli pedopon. Bangso karklipon lake hako pen phusar phisar atum pen sitame arklibom vangbomsi nonpu-an sitame arong tin mate ahavar tin ta bangso Rongker mate Nibot Rongker karkli pedoponbomlo. Bangso Rongker karklipon lake ningkan isek mate ningkan kangthim rong arat sitame ason ason choklem me chodam me lapen ok apran kapamever choklem chodam along kemesenji aphansi Rongker karkli pedoponlo. Bangso Nibot Rongker karklipon along rong asar asarthe atum aphan sitame karcho pedopon lapen bangso Rongker karklipon along vomut vokan sitame mesen me-et pusi Vothatlangso pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. Bang 16 so-arlo atum chingrumsi Sengme Ruthai Catering Group asong kesengpon. Adam asar, birthday lapen kaprek kaprek thetan thetan asai amo along anam kejum pen ruthai dunji aphan pura Manja Hidim Teron arong asarpimar bang 16 atum chingrumsi Sengme Ruthai Catering Group pu asong pini niphai 5 arni sengponlo. Labangso asong kesengpon along Rohila Beypi pen meiphi arpu dengponsi, Sangmirso Tissopi kongchunbangpi arpu dengponsi bang 14 a members atum aphan labangso asong sengpon linlo. Kongchunbangpi ahin pen pherangke athengno kaningjepon ateng ke nelitum labangso asong kesengpon lake komatne ahem jongsi thetan thetan asai kedengponji along ruthai akenangsot pulote nelitum Sengme Ruthai Catering Group atum aphan nangbirta ik tame pusi pachiniponlo. Lapen Sengme Ruthai Catering Group pen kepachiniponthu ke nelitum aphan anam kejum penle nanghang sitame nelitum vangji lapen phole phokok an sitame nelitum ingthi champi tekang-etji pusi klardak pen pachiniponlo. Lapen meiphi ahin pen pherangke athengno kachiningripon ateng ke komatne abangphu lapen abangphi atum nelitum aphan nanghangji ninghang pulote 9101466726 lapen 9366417308 labangso a-number along nanghumri ik tame pusi klardak pen pachinipon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Bormanthi Bey arong along ta Rongker karkli mesen pen kepamanpon. Karbi Anglong angkangpi along aningkanvang ason thakthaksi penang lethot sita rong rup kemesenji aphan Thangthang niphai 5 arni Borjan MAC constituency arlo Bormanthi Bey arong along ta Rongker ase karklipon. Sonsi Bormanthi Bey arong along Rongker karklipon adap porphai 9 apor malom dovan along an kurusar atum paledamsi arnam pharo atum along chepameponlo. Lasonsi Hemphu Mukrang lapen Rasinja aphan thokjir pangchengponsi ongdung athan aphan thokjirponlo. Sonsi Hemphu Mukrang Rasinja arnam karklipon akurusar Songkor Taro, Deopani athan kurusar Kangbura Bey, Dhonsiri athan kurusar Sarthe Teron, Khonbamon kurusar Sarthe Teron, Hokanchan athan akurusar Horen Bey, Hidi Karnuk athan kurusar Jiten Teron, longle ahi-i ase karklipon akurusar Sar-et Inghi atum pensi do-an arnam aphan sitame thokjirponlo. Sonsi kurusar atum pen rong isi aphan arnam aphan hovang hangpiponlo. Lasonsi choklem chodam me hem isi, rup isi, mephun me-etji aphan lapen ningkan arjon mesen aphan thokjirponsi mesen me-et pensi Bormanthi Bey arong along Rongker arkliponlo. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Pini la ilitum Bormanthi arong Rongker karkli lake non pen kalilo, hoi phi phu akai pensi son rong rup paklari aphan chethokbom vangbom, piningkan an abangke penang mane ho penang klembom vangbomsi penang ta rong rup cheklari aphan choklem chodam pen mane abur akrem pen kejokji aphansi chethok chijirlo. Lasi kethok chijir mesen, Deopani than me ta kenelo aphu to ta ching par-e phrat. Chingto par-e phrat lapen pithe puthe lapen Mukrang parbi par-e angse lapen ako dothulang Khonbamon, Dhonsiri lapen Hokanchan, Hidi Narnuk la-an ta mane aphu, mane chingto petpetsi mane aphu iklo par-e angse lapen Lokhi, longle hi, lokhi lome, mane choklem chodam ekdom mane sok sang ime aphan. Adontin amekar ta mane phuru phandar lokhi lome chorem longnai pusi la longle ibang ta thilo lata mesen par-e pame. Lalo. Bormanthi arong lo, rong, Bormanthi arong det ma mate along kaprek kaprek pen ta chingrum. Ladak ke la Langlilong, mane sorkari gaonbura arong la Bormanthi ma Bormanthi arong along.